Yan po. Ito po, sir, dito pindahan, sir. Dito pa may daanan din po dito, sa gilid. Opo, walk lang po. Yan po. Yan. Meron pa rito, sir. Pahilog na po yan dyan, sir. Sige po, thank you po. Saan ba, sir? Sabi ko sa ikaw ko na ko dahil, di ba? Saan ba daan na ba dyan, sir?